istorya, asin pangyayari, hali sa satong kapalibutan, bisyon, asin sa bilog na nasyon. Bicol Target Afternoon Edition. Diyos marhay na hapon. Hala? Perang aldaw na sana, 70 na sana more or less, 70 more or less na aldaw. Tama ba? Ba, Christmas na. Di sige. Good afternoon. Ang pagtaumining pagrespeto sa lambang miyembro kan sosyedad asin kan familia. Kasabay dyan ang samuyang paglaom na yaon na po kita sa maray na sitwasyon, igwa na ning resulta. Sumaghapon niya itong pagpagal, pagtrabaho, pagdiskarte, pagkayod, paghinguha. Sa paagikan padagos niya itong panarig, pakimaherak, pangadyi sa mahal na Diyos. Magpasalamat man po kita. Bicol Target na! Naglalaom na yaon man po ka mo, nag-antabay, mantang nagtitimo-timo siguro kang merienda or naghanda na kan pamanggihan. Sabayan lamang nindo kami, sagkod alas 5 man ang hapon. Sa paagi kan ibang klase man na programa, pagtukar kan mga istorya sa palibot, editorials, reports sa siniba pa. Katuwang dyan ang news team sa pangenot ni kumpadreng Jimmy na salita ang samuyang chief reporter. Si kumpareng Jomar Bien, yaon man, si Padingal Armario, kasabay si Joshua Bino, Karen Ala, sa Manibela si Henry Mata, sa newsroom yaon dyan, Angel Mustaza, siyempre si Mary Joy Jarezgo. Nagmamonitor man sa pangenot ni News Director Mar, yaon man dyan si Jen Matthew Balyaran. Sa social media platform, Jimos Barrios. Kasabay ang tropa dyan sa newsroom, pati naman po si Madam Shia Leron sagkod sa production center. Sa broadcast mitabi sa internet worldwide, netwide, Jerome Nico Martinez. Ano nga niyang paborito mong jersey number, Jerome, sa basketball? Anong paborito mong number sa jersey? Number 1, 11. Yan, sinasabi ko. Number 11, Martinez. 3 points. 69. Langya ka. Jun Napolis in the house. Yan shoot lang ng shoot yan si Jun, sinasabi ko sa iyo. Jun Napolis in the house. Good mo, warm up pa sa nandiyo na. Ang puntos ni Jun Napolis, 69 na. Sinasabi ko sa iyo. Ay naga. Sige, ako man po sa indong servidor sa radyo, si Pio Fernandez. Good afternoon. May report tulos kita dyan sa luwas, isihon ta daw ang dagdag na informasyon dara ni kumpareng Alarmario. Kumpadreng Al, what's happening? Good afternoon, tabe. Salamat, pade. Good afternoon. Mas aktibong pagbabantay ngunyan ang pigigibo kan Philippine Army asin Philippine National Police sa mga hararayong barangay, antisipasyon para sa nagraraning eleksyon sa Mayo sa sunod na taon. Dahil aram na kung si Rizay ang mga aspirante biglalauman na mahiro man ang mga armadong kontragobyerno para aragadan nin para sa pigapod nindang PTC o Permit to Campaign ang mga aspirante. Maparamdam na.
normal na nangyayari ini pa Aha. panahon kan eleksyon, Aha. pag naiisihan na kung si Rizay ang mga aspirante, Mm. digdi naman hiro ang mga kontra-gobyerno para sa saindang fundraising, revolutionary tax sa Migapod, na iyan ang nangyayari kada eleksyon. Bakong igwasin na pig-issue ka itong mga card, gari may kolor. May color man iyan. Iba man so permit to campaign, Aha. iba ba yan ki permit to win. Kung papaganahon ka na. Kung gusto ka Oo. maganahon. Mhm. Duman sa saindang pigapod na sonang gerilya. So, nagirilya. Yun. Sonang gerilya, oo. Sige. Dahil man sa takot kan mga aspirante, Oo. pasikreto ining minakooperar. Mhm. Kadakla na mga politiko sa ibong panayan kan pangapudan kan mga otoridad Oho. na day pagintindiyon ang mga siring na aktibidad kan kontra gobyerno. Minapaokip man giraray. Mina O naputol ka kumpadre nga. Mina ko niyan minapaokip. Upait na nga yan. Day man pati day man kunyan, day man mabantayan kan otoridad oras-oras minuto kaya mapaokip. Naputol si Padingal. Minapaokip manggiraray Padingal. Dua kaya yan permit to campaign, duman sa magkampanya ka sa zona guerrilla. Buda permit to win, sabi ni Padingal. Narbaryo kung gusto mong gumana duman sa zona guerrilla. Ugon mo yan. Ay, baad magparamdam na sa mga maabot ang tama eleksyon na mambagatabi. Yun na nang istorya sa Satuya baga sa Pilipinas. Perming araw ka naubusan ka si Padingal ning kunyan ning baterya o kaya load ha. O di iyo tabi kumpadringal, sabi ni kumpadringal na tuda-tuda man ang pagbantay naman ngunyan kan Puwersas Armadas kan Pilipinas sa araw ka ng mga hero-hero aktibidades. Kumpadringal, what happened? Hello. Oho. Atay ni. Naputol sa nakita bigla. Oho. Anyway, yun ay tabi yan. Dahil man sa takot kan mga politiko, Oho. asin paniniguro man na makapenetrate sinda, Mhm. duman sa mga hararayong barangay na pigapod na zonang gerilya, Iyo. pasikreto yan na minatarao. Mhm. Naggagawad ki card. So, by color coding. Mm. May color coding yan. Pag dahil kasi card, Oho. pwede sa mga langanin na lugar. Oho. Kaya ngunyan pa sa napade, namomonitor taman sa mga otoridad, Mhm. Philippine Army as in PNP, aktibo ng maray ang sa indang mga intelligence work. Mhm. Digdi sa area kan southern part ng Legazpi, Manito, parte kan Daraga, pasiring dyan sa 3rd District kan Albay, Iyo. namomonitor ta na hello, Mhm. kan mga autoridad dahil nga ni kan si Yan. hello, expected na yan na Oho. pag araw kaning aram na kung yan mga aspirante siyertong nagiro naman ang kontra-gobyerno kaya bilang pang-counter kayan Iyo. ang mga otoridad ko niya ng Philippine Army, ang PNP, aktibo naman kan sa indang pagiro. In fact, igwanganin kay mga barangay, digdi sa mga rayong lugar Oo. na yaon na permanente ng nakabase ang tropa para sa pagbabantay ninda sa hero-hero kan mga kontra-gobyerno. Roger to that. Yan pa din ang informasyon digdi sa Southern Paggan Legazpi. Alarmario, DCGB. Salamat kumpadre Ngal sa mga dagdag na istoryaman diyan sa sur na mga barangay kan Legazpi. Sigan kuro karamatsing dyan kan mag-inibong na lado. Yan. Sige, dumang kita sa Premier Distrito kan Albay. Sa oras na 17, lapuas ang alas 4. Kumpadreng Jomar, what's happening man? Good afternoon. Salamat pa rin PU. Good afternoon sa mga parantabay. Sa dagdag na barata,
si Sirning Maray kan Peso, Tabaco City o ang Public Employment Office kan Tabaco. Ining mga estudyante na nagkakaigwa nin immersion ngunyan digdi sa lokal na gobyerno kan Tabaco. Ini ang pigasigurar ni Peso Susimo Bungkanseo sa pakikipag-ulay sa DCGB News ngunyan. Matapos na 29 mga estudyante, senior high students, sali sa nagkapirang eskwelahan digdi sa syudad kan Tabaco, ang inako kan LGU para sa saindang immersion program. May koneksyon ini manggiraray sa curriculum kan senior high na saindang pig-eskwelahan. Sinabi ni Buing Consejo na ipili nindang Maray ang didestinuhan na departamento kan lokal na gobyerno kan Tabaco. Depende sa kung anong course o anong strand ang nalalaogan kay ning aki sa senior high. Oo. Ini tangani na masiguro na makakaukod din aktual talaga ang aki, tunay na eksperyensya, tangani na mas dakul na maglalaok sa saindang kaisipan, kumbaga maedukar sindang Maray, dahil lang ang itaon nindang assignment sa mga aking ini, iyon ang ganso na babagay, duman sa pangangaipukan sa iyang pag-eskwela. Yan. Sinabi ni Bueng Consejo na ipinagtaltag ninda ang 29 ini sa Manlailanan Departamento kang LGU Tabaco. So may mga ang-strand, may connection sa information technology, duman man ini sa IT department kan LGU Tabaco ipig-destino. So may mga connection man sa kung ano-ano pang mga kukuha nindang strand, duman man ninda ipigbubugtak, tangani na mas sunod asin mas may maukudanaan mga aki. Ang 29 mga aking ini na nagpoon kan sa indang immersion ngunyan daw sa LGU Tabaco, madurar nin 10 working days asin pagkatapos kayo ni adalan kan LGU na kung nagwapang gustong mag-immersion sa inda, malamang na akomodarong paninda ini depende sa oras o sa panahon. Roger. Yan tabi ba, Piyon, magkadagdag na balita, Jomar Bien, DCGV. Salamat, kumparen Jomar. Ali dyan sa Tabaco City, sa Premier Distrito. Paghali duman sa Premier Distrito, dyan kita sa 3rd District, sa AOR Kasamuyang Chief Reporter, si kumpadreng Jimmy. Pading Jim, maray na hapon, please go ahead. Yes, salamat Abi Padina sa pag-comply na kan mga requirements sa ALECO and provincial government. Nakaprintera ang Provincial Engineer's Office sa pamamayo ni Engineer Dante Baclao. Pigihinguan na makabitanan nin 3-phase transformer na sa palibot kan na mga hospital room sa ibaba kan Dakulao na Albay Provincial Hospital na makukuha duman sa Tuburan, Ligao City. Ini so pinagkukonsiderar na indigent rooms kung sa oras na may kabit na ang 3-phase transformer, itong mga nagsusurupay na mga pasyente duman sa Old Josepina Belmonte Duran Hospital na mga pasyente, ibabaralyo na ini tabi pa digdi sa bagong hospital sa baba. Aba, iyon enot na makuan, masisirbihan Chief Jimmy pade. Oho. So, baba. Nakulao na building pirang iskalon ni tulugay do apat. Oho. Dahil pa man ito taon going pampigda trabaho. Iyo. So finishing touches ka to. Oho. Pero sa digdi sa baba, sa palibot kay ni may mga rooms ready na, question, wala pa kikuryente. Kaya iyo sa pighinguhangon yan kan mga tauhan ni Engineer Dante. Ba, Naka-pray na sinda sinasabi. sa ALECO, igwa pa dahil sindanin mga pig-comply ng mga requirements. Once na na-comply na, expected na makabit na so 3-phase transformer, hindi may lilipat na ining mga makahirak man kun aning mga yaon sa Old Josepina Belmonte Duran Hospital. Oo. Dahil talagang dakul na ang populasyon kan mga pasyente. Matindi. Oho, congested na. Oho. Kung ingkaso balyo na sin na kumpadreng Jimmy, okay na sa Nagbigyan kuryente. na. So kunya, so tubig, kumusta man, Ober?
Day ko na ihapot so tubig tubig. Opo. Kagri tubig day ng problema garo tabi pa day. Aha. Iyon naman sa nang problema kuryente. Yes, Kaya yan. punta si Provincial Engineer Dante Baclao. Ang may mga pigi-comply kaming mga departments. Dahil pa nagko-comply. Pigi-luay-luay naman mag-comply. Sana, kuha na mga nangguan, manang pagka mo niya na Wala. Depende sa progress and compliance. Ayan tabi pa din. Yan. Mhm. Ano sa to yung pakipaghoron sa Provincial Engineer kan Albay, Engineer Dante Baclao. Provincial engineer tapos Apsimo, encargado Apsimo. Ano siya dyan sa chief siya? Encargado siya OIC. Yan, sinasabi ko sa iyo, kumparing Jimmy. The best ka. Sayang. Nang grabe yung panginayang ko. Langiyak. Say mo na. Trinain ka na. Jimmy na salita din si Padeng, Jimmy. Jimmy. Go. Napot ko nata ito tapiga para ngudoy-ngudoy ka na naman ni Director Edwin Emeritus duman sa sarong lugar ka sa Sabado. Ano na naman ito? Hinda. Ano na nangyayari ka? Nakipistok na ako. Ibabalik ko na so pig-black kong abo na. Personala na. Susaro mong kompadre, susaro tang kompadre. Sa tabako, Susaro man ito. anbit-bit pa uli, 20,000. Yugon mo. Matindi. Matindi. Bayay pa. Grabe yung pangaipo ka to. Kaya inapat na sa kagayo, application. Jimmy na salita din si Jimmy nyo. Thank you so much, compadre Jimmy. Ali dyan sa 3rd District of Albay. So, that's good enough. Halata-laton talang tabi na kunyan. It takes time talaga. Anarog ka na mga process. Lalo na dyan sa pagtakod kan kuryente. Tabako yan basta-basta. Dakulao na edifisyo yan. Yung bagong Albay Provincial Hospital, sinasabi. Dakulaon bagay ito yun, nahiling mo ito? Duman sa Ligao City? Yan. And kaipuhan talaga so mga ekipahes na matao nin sufisyente, estable, maray na supply ng kuryente, susog sa pangaipukan establishmento ngayon. Now, ready na so rooms sa ibaba itong so mga na inaakomodar sa Josefina Belmonte Duran Hospital. Kung maariglar na ang kuryente duman sa bagong provincial hospital, duman na ilalaog. That's good enough. Come on, primerong masisirbihan. So mga nasa surupay na yan dyan sa kunyan, sa Josefina Belmonte Duran Memorial Hospital tabi. Yan. Good. Tama yan. Si kunyan permida ang nagdadangog sa satuya sa mga programa sa DCGB, particular sa satuyang programa. Salamat tabi dyan sa K2138 dyan inigayod sa kunyan sa Claveria kan Masbate. Yan ray na hapon tabi sa indo dyan sa Claveria Masbate. Iyan tabi ang primerong burong karas kan istorya dyan sa satuyang palibot. Igwak ka dyan, yun pwede na ako mag-time check. Sige na. Nasa kunyan na ngayon, nasa kudal na kan dapat na pag-time check. Oras Pilipinas, alas 4:25. An oras hatod sa Indokang. Ginebra San Miguel, lamang ang may tapang sa One Ginebra Nation. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Actimed Quality Generics, ang abot kayang gamot mula sa Generica Drugstore. Actimed ng Generica Drugstore, gamot na singbisa, up to 85% sa tipid. If symptoms persist, consult your doctor. Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH, katuwang ang DepEd at local government units, siguruhing sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Ubo, premang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Premex Forte Capsule. Ang
Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex. Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5. Ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manungod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Ang Albay Electric Cooperative Incorporated or ALECO nagaako na nin mga aplikasyon para sa Lifeline Subsidy. Ang mga kwalipikado digdi iyo ang mga Pantawid Pamilyang Pilipino Program or 4Ps beneficiaries asin itong mga marginalized consumers. Para sa mga miyembros kan 4Ps, kaipuhan sa aplikasyonan sa inong 4Ps ID asin latest bill. Para sa non-4Ps o itong mga marginalized consumers, ang mga requirements iyo ang mga minasunod. Certification halay sa Social Welfare and Development Office sa indong syudad o munisipyo na nagpapatunay na ang aplikante sa rong low-income earner base sa latest poverty threshold na ipigmok na kan Philippine Statistics Authority government-issued ID asin latest bill. Pagirumdom na ang diskwentong ini automatikong ia-apply sa monthly consumption kan mga kwalipikadong aplikante na day mahalangkaw sa 25 kWh. Ipasa ang mga nasabing requirements kasabay ang accomplished application form sa ALECO Service and Collection Office sa indong lugar. Kung kwalipikado ka, day na magduwa-duwa. I-avail na ang subsidiyang ini ka-ALECO. At talagang tuwang-tuwa ka pa sa pagligo sa aloloda, umuwi ka ng bata ka at maligo. Maghugas ka ng maigi ha. Galing ka ba sa bukid? Hugasan mo yung kutsara bago mo gamitin. Baka naihian niya ng daga. Walang pinipiling lugar ang leptospirosis. Sa school, sa daan, kahit pa sa iyong tahanan. Maglinis, magmasid, mag-ingat. Labanan ng leptospirosis. Kung may posibleng exposure, konsul tayo sa pinakamalapit na health facility. Para sa libreng konsulta at reseta, tumawag sa DOH Hotline 1555, press 2. Pinalawak na dialysis package, outpatient mental health, higit dobling aumento sa high-risk pneumonia at stroke benefits. At ngayon, 30% increase sa health benefit packages. Ilan lang ito sa mga nasimulan na natin. Tuloy-tuloy na po ang pagbuti ng ating benepisyong PhilHealth. Ang layunin namin, pinalawak at mga bagong benepisyo para sa mamamayang Pilipino. Abot kamay na ng lahat. Tumawag sa 8662-2588 para sa detalye. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo. Kasama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, ganado! Sa pamilya, ganado! At syempre, kapag good times, ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay ganado sa kalusugan! Liverade, It's Liver Lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina
at magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Apobado na yan sa pag-uswag kita, mag-iribahan, makatao, makadiyos, matinabang. Yan si Giselle Salceda, mga tugang sa tong malalauman sa pagserbisyo. Programang salutasin pang turismo, programa kang test, asin mga ayuda, infrastruktura, tabang sa paraoma. Estudyante para siya tayo mahuhudyan, mga senior citizens siya masasarigan. Makusog na boses kang kabataan, si Giselle Salceda kami nagtatabang. Siya ang leader na kaibuhan ka, handang magsilbi malalauman pa. Giselle Salceda, kaibahan ta, angat ang lahat ng kahiman. Angat ang lahat ng bayan, serbisyong Giselle Salceda ang kailangan. Thank you Kong Joey Salceda, habang sa agrikultura, turismo, infrastruktura, financial, tabang medikal. Thank you Kong Joey Salceda, buhay natin mas sumasaya pag si Joey ang kaiba. Daig natin ang pangangamba, Kong Joey Salceda, highest rating na proven ang sa tuyang congressman. Albayahet angat ang lahat, Kong Joey Salceda. Albay ahead angat lahat, oh. Albay ahead angat lahat, oh. Kong Joey Salceda. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Diyan Trinidad, tindog uwas, serbisyong dyan kita. Si Trinidad, siya matanos, siya makatao pa asin mahigos. Padabata, ang banwaan kang uwas, kaya madyan nga magsarabay kita. Tindog uwas at ikurahaw ta, para ang diplom ay magliwanag na. Handang iangat, banuang ginikanan, si Jan Trinidad, sasabayan kita. Si Jan Trinidad, pwedeng pwede siya. Sa uwas, Jan Trinidad. Camille Prats Yambaw po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mami, wala na ko ubo. Good! And what did Mommy give you? Plemex for Kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Ang batang lagundi, Plemex. Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Bicol Target Pio Fernandez. Unbelievable. Sige tabi thank you so much sa June. Aram nindo, ining nangyayari sa Kongreso, partikular sa Senado. Iyan na mga pinagbulgar o nabulgar na reward system sa war on drugs. Nako, gulping kakawikaw dapat nagibuhon kaan kan kumandan siya kan Philippine National Police. Taud-taud pagbiltadahan ta yan na mga istoryang antabi, ha? Nasa linya ngunyan si Joshua Bino. Joshua, marhay na hapon, please go ahead. Yes, maray na hapon, Sir Pio, maray na hapon sa mga paraantabay, preparado asin handa na ang esfuerzos kan Department of Agriculture o DA Regional Office 5 para sa papaharani naman na taranuman ngunya na dry season.
Inian sa pagkataong doon ni DA Bicol Agriculture Center Chief Florentino Ubalde kung sigun sa iya nakahanda na ang mga planting materials hali sa Department of Agriculture Bicol para sa pagtanom kan nga para umangon niya na dry season. Sigun kaya Ubalde, hybrid seeds asin mga fertilizer ang nakahanda na ngunyan sa indang opisina para i-distribute ipanao sa mga paraoma digdi sa rehiyon. Apwera sa DA Bicol, sigun kay Ubalde ang Philippine Rice Research Institute o ANA PhilRice. Preparado naman ang mga inbred rice seeds na human ulit tao sa mga paraoma. Naglalaom ang DA Bicol sigun kay Ubalde na padagos na magiging estable ang sitwasyon kan bagas digdi sa Bicol region lalong-lalo na pag-abot sa supply. Sigun sa iya ining uminaging bulan ka na Agosto asin na Setyembre harvest o kaya iniso naging aranihan kan mga itinanom kan uminaging wet season kun kaya maringon yan ang dalagan supply kan bagas sa mga merkado asin day masyado nagkakaigwa din paglangkaw sa mga presyo kini. Kung kaya ngunyan, tapos na ang preparasyon, nakahanda na sigun sa iya ang mga materyales kan DA Bicol para ipawagas sa mga Bicolanong paraoma para naman sa taranuman ngunyan na dry season. Roger. Yan Sir Pio, dagdag na istorya, Joshua Pino, DCGB. Salamat Joshua sa istorya hali dyan sa luwas. Deka mong naririparo an dakup bagangon yan kan PDEA, kan Philippine Drug Enforcement Agency sa man na lugar sa Pilipinas. Asin an dakup kan iba pang law enforcement agencies na droga, illegal na droga, bako na basta-basta ang kantidad. It always amounts to millions, if not sobra sa kabagang milyon. Igo bagang niya ning mga dakop paminsan-minsan minaputok sa bareta national and local digdi sa tuya kanakalis na mga semana yung PDEA may na-intercept na kumpirang milyones na kantidad dito nin shabu hali dyan sa Kabisayaan, nadali dyan sa may Sorsogon, sa may Pantalan. And so iba pag mga bareta kanakalis na mga bulan semana perming milyones ang kantidad o kabanga o sobra sa kabanga na milyones. Ano po ang gustong sabihon kaayan? Ang gustong sabihon kaan, sabi kan sa tuyang mga nakakahuron dyan sa laog kan law enforcement agencies, nagbabawi na ngunyan ang sindikato kan illegal na droga tanakahiling sindang ganahan ta ang pig-iimbestigaran ngunyan su mga nagpirsigir ka ito sa sainda na mga nasa otoridad ka ito na yukuta na sunagbalo na tapuso na pinalmente ang problema sa illegal na droga digdi sa Pilipinas, mawara ng mga adik na yan, dahil na nin marawrawa na buhay nin persona either as user, victim of user, or victim of drug user, drug pusher. Remember ka itong nagpo-programa kita sa Tingog Kanbanuan, imaging digdi sa Bicol Target, tiga para taram tabaga, after Duterte administration, tandaan nindo, mabawi, kan kalugihan ninda, ang drug syndicate. Anong ngunyan ang mga nababareta? Kada dakop bagad yun, milyones ang kantidad. They are now, makusog na ang buot tananata. Nakakakuha na sinda, nin kakampi. Ano ang kakampi? International Criminal Court. Natata kakampi ninda, ang International Criminal Court. Pig sususog na ngunyan, ipapapreso na, kakasuhan na, kan International Criminal Court, sumaka ito, kuta na pambihirang magbutwa sa Pilipinas na nagpahiling ning isog, nagadan kung gadan, mabuwara sa na ang droga dyan, bako? Itong mensahe kay ito kan panaw ni Duterte. Gadan kung gadan. Tanganing matakot na so sindikato kan droga. Nagkaigo ka ito ning kunya ning efekto
sa operasyon kan droga talaga. Talagang matindi so gera. Dakul na mga administrasyon John na nag-agi sa Pilipinas, nagkapot sa Palasyo Malacanang, dainin araw ka itong pinag-implementar na drug war. Remember, kung mapabayaan ta ini, maghiling ka mo kan mga dokumentaryo sa Netflix. Makakaarog kita sa mga lugar na anpig tatakutan na kan otoridad, so grupo nara so mga drug lords baga sa ibang nasyon, si Saito. Sa Mexico, sa Cuba, hilingon nindo yan, tabi. Ngunyan, anong nahiling ta sa mga bareta? Dai ni nagkukurarat na minakusog ning buot na puhuon ang droga. Anong pikukurarat kunyan sa mga bareta? Investigasyon kontraduban sa mga otoridad na nagtaya man kan buhay ninda, tangani ko ta nang mapuho na ang droga. No, iyonan ipapapreso ngunyan sa mga naglaban kay ito sa droga. Kaya anong nangyari? Logically, magpapakpak so nasa industriya kan illegal na droga. Tadain ng makusog ning buot na magbalo pa kan arog itong drug war na ito, matatakot na malaban kita sa droga pagkatapos kitaan ikukulong kan International Criminal Court, kitaan ipapaapod sa Senado, kitaan ipapaapod sa Quad Committee. Kaya bahala na kita digdi sa grassroots level. Tibadan kataning ta, bangag na sa droga, lupigan na sa nasuaki, lupigan sa lola, bateron sa payuso konsisay. Iyo bagad yun. Kan adik, daing niya ni nagkukurarat, imbestigaran, asin tawan ng hustisya sa mga naging biktima kan adik na nawara su dignidad, nawara su buhay, nawara su futuro, talinupigan, gabos. Day baga ni nagkukurarat kaan, ano ang nagkukurarat mo yan sa mga bareta? So, otoridad na naglalapag kay ito kontra sa mga illegal na drogistas, drug lords, iyon ang ipapakulong. That is to the benefit kan industriya, kan illegal na droga sa Pilipinas. O yun na po yan tabi. O ikinanta na ni Ruyina Garma. Pinagkanta na ni Ruyina Garma, si Duterte ngaya, an utak. Bako, yao na sa International Criminal Court. And gulpian ko kunya nung kaini. Gulpian na gigibuhon na kawikaw kan kumandansya kan pulis duman sa mga ibinulgar na ito ni Ruyina Garma, dating koronel. Mga reward system na iyan. Sisibuton ngunyan ang pulis sa arog ka na sistema. Tabi. Kaya inda ko sana. Iyon na bagaan nangyayari ngunyan. Sabi ta ka ito kan mga nakalihis, mabawian ko niya naan, ning kalugihan. Iyan ang mga nasa drug kwan naan. Paano na ngunyan, tabi? Milyones na bagan perming nagkakadarakop. Milyones na kantidad na kumakatakot na. Hello, good afternoon, tabi. Ang issue mo niya. Kung wala ka kabagin na muli sa inyo ng issue, kala ka ng God. Opo. Sa mo yan. Kasi nagpunta ka dito. Ayun ang mga supid. Oho. Kala ka ito. Kaya nagkakasal ko bakit ako ito na siya mo. Kasi yung lahat ka na kasi yung pagkakasan ng programa. Hello, medyo gulping feedback tabi kan radyo. Hello? Makusugon ang radyo mo, sir, tabi. Paluyahon mo sa volume tabi kan radyo, sir. Alam mo, medyo kailangan yung programa. Ang issue mo, pinidiscuss yan, very interesting. Magaling ang kakagandadis, ang muna yan, ang istorya. Kasi mga drogan mo yan, nagmumuli na, talagang naman nagkukontra. Kasi magkukontra ka, sino mo gantagaw sa gambo, at awara ka ng mahal na doon. Naku. Mahal na lang yung Pilipinas. Naku. Sige tabi, salamat din maray. Salamat tabi. Opo, yan. Di salamat duman sa nagkunya, nagpartisipar sa programa ta. Tay lingunin do.
iyan na kuan, iyan na an nakup baga niya puro na ano ini puro na milyones ang kantidad. It is an indication na nagbabawi sindakan sa indang operasyon. Hello tabi Sir Danny. Bro. Bro, maray na hapon. Magayon nun ang topic mo. Tama yan. Ngunya, nagpaparakpak mo yan. So, mga nagpapadalagan kang droga sa Pilipinas. Oho. Bako magayon because imbis na nagkatarakot na kayo ito, ngunyan doon nakaanam silang kasugo. Nagbabawi na pati bro. Tama yan. And then, saro pa, maski dakulon kayo kung kapanahon na ni Duterte mga maray mga nangyari. Like, example lang, Papa P. So, mga tingtawalan kayo mag-irinom sa gilid ng bengbado na uruba. Oho. Wala na kayo nag-iirinom sa gilid kitinampong. Oho. Wala nang nag-iirinom na uruba sa gilid. Ngunyan baga, parali ka na naman. Yan. Day mo masabutan kung mga bangagers yan o kung ano. Yan eh. Pero kayo talaga sa totoo lang, sayang lang na tinamaan kitang pandemic. Kung daigid na pandemic, nakakonsentrate si Duterte Maray sa Dragon War, arayo ng inabutan. Iyo. Baka nagkaturudas na labang sa taas. Iyo. Ara mo, the message is clear kay ito eh. Gadan kung gadan. Talagang igwaning sa sagasaan. Igwaning... Ang apod dito bro, willpower, may term kaya political will. Political will na itong message kay ito, itong mensahe kay itong kung gadan is pumundo ka mo, takunday gadan ka mo. Correct. Gobyerno dapat ang magrinar. Dahil mong kamugagadanon, kung pumundo ka mo. Oho. Pero the message is, gadan kung gadan. Gusto sabihin, pumundo ka, takunday gadan ka. Nyan. You have your choice. Ngunyan, kung abo mo magadan, di pumundo ka. Nyan. Pero ngunyan, baliktad na. Nagruluwas na pati, tigduduro na sa mga nagpapa-implementar kayo tanaw. Yan. Kaya makamurumundo, Papapi, magayon nun ang topic mo, and I know you can expound on it more. Magayon nun na mamuklat ang Pilipino na bako magayon ining nangyayari. And this is all because of politics, Papapi. Yes. Politika talaga eh. Ang nakakarangka kang gabos, politika. Yes. And remember, sa ibang mga nasyones, Cuba, Mexico, buda iba pang mga lugares, ang pigkatakutan na kan gobyerno, so puwersas armadas kan drug cartel. Drug cartel. Tama yan sa mga, maski sa Netflix, baga Papapi, sa mga El Chapo. Oho. Si Saropa, iba pa sa Netflix na Saropang series na yun sa drug cartel. Oho. Sinda na ang bida eh. Daog na ninda sa gobyerno. Pati ang presidente, nagsasaludo na sa inda. Remember, so mga otoridad duman, iyon ang nagmamaskara tanganing day mamidbidan kan kalaban ninda sa droga. Exactly. Kaya bako magayon Papapi, magayon yan na topic mo. Kami mamuklat ang mga baradangot, mamuklat kita dapat na mga Pilipino na dahil kita magparaulok-ulok muna na uto na si Bato de la Rosa na maduduk na yehe. Uto na si Duterte, papapriso na yehe. Bako po. Oho. Because the message before was itong aning tigasabi mo kasabaw, gadan kung gadan. Gusto sabihin, pumundo ka, takunday gadan ka. Yes. Sa igwaning political will ang gobyerno kay ito na puhoon ng illegal. Yes. Doon sa illegal. Aliyon sa mga bako magayon paglilingon, bako magayon na sing ka nakailing sa gilid kitinampo, naga-irinom, uba. Siyempre may maaragi sa mga kaakian, aling eskwelahan, kung may mga tama na yan, ano pang pwedeng giribuong kayan dyan. Ay, sus, Mariosep, ano. Well, kaya, good topic, Papa P. Thank you very much. Thank you so much. Thank you so much. Sige. Bro. Thank you sa pagpartisipar. Sige, salamat nin Maray. Iyon ang sinasabi natin. Kung papaano ta na ini. Nagpaparak pa kita ta, nakakahiling ka taning teleserye. Diyan sa mga hearings na yan. Nagpaparak pa kita, nag-abibar. Tagulpi kayo ang dagit sa drug war. Binalgar so diretso kan mga tabo. But no one is shouting to the high hills, to high heavens, justice sa mga biktima, kan mga adik. Day baga. Anti para kurarat nila, justice duman sa mga extrajudicial killings. Anday ninadako ko ang message is this. Maisog ko taan na ang gobyerno ka ito, pumundo na kamo.
Katitaya man ninda subuhay ninda. Sige pa, imbestigaran pa kulog. Iyon ay nisuprodukto kan sa indang. Pagtaya man kan buhay ninda. Ining susindanaan, pigpipirsigir ngunyan. O ngunyan, who takes the cudgels against these drug lords? Wara. Sa mga senador, sa mga kongresista na nag-iimbestigar, dahil ni nagkukurarat kontra sa illegal na droga. Ang nangyari ngunyan, pigpipirsigir ka ito sa otoridad na yukuta na nagpupungpong sa droga. Bako, kaya inda ko sa natabi. Remember ka ito ha, namuklat sumatata, diyan pala sa mga barangay, may adik na tanod, may puser na tanod. I-localize ta, Kampo General Simeon Ola, igo ning ipinaluwas na araw ka na datos dyan. Sa kalap katahawan kan drug war na ito, may kagawad, may tanod, yugon moan. How can you feel safe if those na mga nataawanin poder as in authority na magprotehir kan sa tuyang buhay as in propriedad, iyon ang nasa laog kan aktibidad kan illegal na droga. Duman sa mga lugares, maghiling ka mo nin dokumentaryo sa Netflix. Bako ining katang isip, bakong pelikula. Kung di totoo, dokumentado. Anong lugar ito? So, iyan sa El Chapo. So, mga kunyan kan droga matitindi na pati sa Estados Unidos de America. So, Drug Enforcement Agency inoperate. Mga nasyonis na gulpin ang droga. Natatakot na kahit ang gobyerno sa inito sa Panama, sa Cuba gay dito, Cuba o Mexico o kung anong kunyan iyan. Basta sa gobyerno na ang takot sa kunyan sa sindikato kan droga. Kaso sindikato kan droga nalaog na sa gobyerno. Pati sa judiciary system takot. No, tananata kung ikasarong huwes na masintensya ka kan sarong akusado sa droga, gagadanon ka. Bro, Sir Danny. Cuba. Yan, Cuba. Yan. Uyogon mo an. Thank you so much. Yan. Cuba. Linaog ito kan sindikato kan droga. Sagkod na su drug lord gustong maging senador. Ngunyan, kan nadakop na itong su nalingawan ko lang su pangarang kan sindikato kan drogang ito. So, amo ninda. So, big boss. Iyon na so nag-set ning kondisyon sa gobyerno, masuko ako, pero digdigan niya nindo ako presohon. Siya pa so nagpagibok kang presohan niya. Isus Mario si Pano. Si Sir Nelson na Garcia man, sa tuyang paranta. Sir Nelson, Daddy. Si Pablo Escobar kang Colombian. Pablo Escobar, the best. Salamat katabi, sir. Thank you so much. Sige. Pablo Escobar is the name. Iyo yan. Ito so nagko-control na si Pablo Escobar. Iyo ito so duman sa dokumentaryong ito, duman nagpuon sa mga riding in tandem. Tamay mga pinag-train si Pablo Escobar na mga hitman, sugabos na otoridad na naglalaban sa inda, pipatira niya riding in tandem, pati mga huwes. Kaya nangyayari ka ito, so gobyerno na ang takot duman sa grupo ni Pablo Escobar. Pati sa Estados Unidos de America, nagtumar parte na tabi. Taday na kaya kan Cuba. Uyogon muli na og na sa gobyerno. Si Pablo Escobar na nagdidiktamen, uyogon mo an. Matugot ka mo kaandig di sa satuya. No one now cries. Pareho kan mga nakaaging aldaw na nagkukurarat, labanan ng droga, wala na. Anapod ka narco state. So estado pinagdidiktamen na kan sindikato kan droga. Yan. Parak pa kita yun na, magayon na nahiling tag mga quadcom committee hearing na yan. Ipapapreso na Sara De La Rosa, Sara Duterte. Pagkiling mo, yan na suadik, piglulupigan suaki mo. Mario Daiman lugod. Piko-control na kan mga drug lords sa gobyerno. Kaduman sa Cuba ka ito, nagmamaraskara na sa mga otoridad, tanganing dahil mamidbidan kan mga sindikato kan droga. Ang naglalaban na ka ito sa sindikato kan droga duman sa Cuba, puwersas armadas na.
Taday na kaya kang pulisya. Pero nagadan ito si Pablo Escobar. Trinabaho ito ka na Estados Unidos de America, tatanems. Na-locate, ginadan sa bubong, binadil. Ano ka? Ito pa nung si style makito ni Pablo Escobar, parang Robin Hood. Yan. Talagang nagbabaha ang kwarta sa iya, uyugon mo. Iyon na ito so nagdiktamen tatanim sa kunyan, sa gobyerno. Sige, masuko ako, pero digdiniro kay preso. So presuhan niya kompleto. May mga babae, gabos, amenities. Saka talagang pinungpong ito. So gobyerno takot na. Siya na ang nagdidikta si saan papaganahon na politiko. Siya na nagdidikta kung saan ka makontra ka, sa agagadan ka. Hitman, riding in tandem, pati mga huwes na nagsisentensya sa mga kairiba niyang idinimanda, tabi, sa droga. Isa na day, taabuto ng kaan-araw kani. Remember, ining mga dakop bagangon yan kan pidayat tatanems, bako na basta-basta ang kantidad. Nagbabawi na kan sa inang kalugihan during the administration ni Duterte. Puro na millions baga ang kantidad nagkakadarako. Kubakong millions, kabangang million, sobra sa kabangang milyon. Minabawi na. Tananata, nakakahiling na sinaning ganahan. Ano? Sige! Salamat kan sa idong pagantabay, mahal amang Diyos ang magbantay. Nadagog nindo ang mas pinagayon na programang Bicol Target